Oui, frères et sœurs, Ja, Brüder und Schwestern, nous pouvons admirer la manière avec laquelle Saint Jean raconte l'événement de la résurrection. ja, wir können wirklich staunen, wie der heilige Johannes das Ereignis der Auferstehung erzählt. Rien n'est improvisé, il utilise des détails bien précis. Es ist nichts improvisiert, sondern er nimmt wirklich die Einzelheiten, um sie zu erzählen. Justement pour nous faire entrer dans la compréhension spirituelle du mystère que nous célébrons en ces jours. Damit wir in die geistige Bedeutung eintreten können von dem Geheimnis, das wir an diesem Tag feiern. Alors j'ai 3 petits points de méditation pour nous ce matin. Heute Morgen habe ich 3 Punkte zur Meditation herausgegriffen. Alors premièrement, remarquez que nous sommes dans un jardin. Also das Erste, wir sehen, dass wir in einem Garten sind heute Morgen. À tel point que Marie-Madeleine va confondre Jésus au jardinier. Das geht so weit, dass Maria Magdalena Jesus mit einem Gärtner gleichsetzt und verwechselt. Et dans ce jardin, il y a le bois de la croix sur lequel Jésus a été crucifié. In diesem Garten ist das Holz des Kreuzes, auf dem Christus gekreuzigt wurde. Il y a également la présence, bien sûr, du tombeau vide. Und dort ist auch das leere Grab. Ce jardin fait écho, comme vous le devinez sans doute, Ihr wisst, dass dieser Garten uns an etwas erinnert. et comme toute la tradition, en tout cas l'a très vite compris, So hat es auch die Tradition, die Christen von Anfang an verstanden. il fait écho au jardin d'Éden où le premier Adam a été trompé par le serpent et privé de l'arbre de la vie. Und darin eben den Garten gesehen, der an das Garten des Paradieses erinnert, wo Adam getäuscht wurde und die Frucht vom Baum des Lebens nehmen wollte. Et ici, on voit Jésus, le nouveau jardinier, qui vient redonner à notre jardin, c'est-à-dire à notre monde, à toute la création, Jetzt ist plötzlich Jesus wie ein neuer Gärtner, der ganzen Welt etwas Neues zurückschenkt. il vient redonner toute sa splendeur, toute sa vitalité. Und gibt uns, der Menschheit, den ganzen Glanz, die ganze Lebenskraft zurück. Il redonne justement l'accès à l'arbre de la vie. Letztlich ist das, dass Christus uns den Zugang zum Baum des Lebens eröffnet. Deuxièmement, cette joie n'est pas réservée qu'aux chrétiens. Diese Freude, das ist der zweite Punkt, ist nicht nur für die Christen vorbehalten. C'est toute l'humanité qui en est justement concernée. Denn die ganze Menschheit ist davon betroffen. Par la résurrection, l'espérance est de nouveau rendue possible à tout homme. Denn durch die Auferstehung ist plötzlich wieder die Hoffnung jedem Menschen zugänglich geworden. Alors, moi j'aime bien cette image de la mythologie grecque. Also mich spricht sehr dieses Bild aus der griechischen Mythologie an. La boîte de Pandore. La boîte de Pandore. Die Büchse der Pandora. Je ne sais pas si vous connaissez. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt. Also vom Namen her sagt mir was, aber... En tout cas, pour les Grecs, dans cette mythologie, Also für die Griechen ist es in diesem mythischen Bild, dans cette boîte étaient contenus tous les malheurs du monde. in dieser Büchse der Pandora sind alle Übel der ganzen Menschheit wie eingesammelt. Et personne ne devait jamais l'ouvrir. Und das Gebot war in diesem Mythos, dass niemand diese Büchse öffnen durfte. Le malheur, tous les malheurs enfermés dans la boîte, le monde était en paix. Wenn diese Übel schön in dieser Kiste waren, dann war die Welt im Frieden. Mais malheureusement, il y a une dame, Madame Pandore, Aber unglücklicherweise gibt es da eine Dame, die Dame Pandora, die dans sa curiosité incontrôlable, einfach ungeheuer neugierig war,
a ouvert la boîte hat diese Büchse geöffnet et tous les malheurs sont sortis, sont venus dans le monde. und dadurch sind alle Übel in die Welt gekommen. Peut-être que le corona vient de la boîte de Pandore, je ne sais pas. Ich weiß nicht, ob Corona aus dieser Büchse kommt. Mais chose étonnante, ce qui est resté au fond de la boîte, c'est une seule chose, Aber was erstaunlich ist, in dieser Büchse ist eine Sache drin geblieben, ganz unten, l'espérance. die Hoffnung. Donc les hommes avaient reçu tous les malheurs, mais l'espérance était restée au fond de la boîte. Also letztlich haben die Menschen alles Unglück bekommen, aber die Hoffnung ist in dieser Büchse drin geblieben. Bien-aimés, c'est cette espérance que Marie-Madeleine, justement, a cherchée au fond du tombeau vide. Und liebe Brüder und Schwestern, letztlich hat Maria Magdalena diese Hoffnung auf dem Grund dieser Büchse gesucht. Et ce n'est rien d'autre que l'espérance de la résurrection. Und das ist nichts anderes als die Hoffnung auf die Auferstehung. Et justement, cette espérance est aujourd'hui libérée avec la résurrection du Christ. Und heute mit der Auferstehung Christi ist diese Hoffnung befreit worden. Et c'est pourquoi apporter cette espérance au monde, c'est la chose la plus belle qu'on puisse rendre à l'humanité. Also letztlich diese Hoffnung der Welt zu bringen, ist das Schönste überhaupt, was man der Menschheit bringen kann. Et le troisième élément de notre méditation ce matin, Dritter Punkt von unserer Betrachtung heute Morgen, c'est que la résurrection est avant tout l'expérience d'une rencontre. die Auferstehung ist vor allem eine Begegnung, die Erfahrung einer Begegnung. Comme vous le deviniez bien, dans ce jardin de la résurrection, In diesem Garten der Auferstehung il existe un autre jardin plus intérieur, le cœur. da ist nochmal ein anderer Garten, der ist viel innerlicher. Das ist der Garten des Herzens. Et c'est dans l'attitude justement de Marie-Madeleine qu'on peut bien comprendre cela. Und in der Haltung von Maria Magdalena kann man das sehr gut verstehen. On voit comment le Seigneur l'introduit dans la compréhension intérieure du mystère qui se déroule là, en ce moment précis. Wir sehen, wie der Herr sie so hineinführt in dieses Verständnis Schritt für Schritt. On voit comment Marie-Madeleine passe d'une vision extérieure à une vision plus intérieure. Die Maria geht von einem mehr äußerlichen Blick nach und nach in ein inneres Schauen. En effet, si on suit le deuxième texte qu'on n'a pas lu à cause, on a choisi la partie courte, la version courte. Wenn wir diesen zweiten Teil eben noch verkündet hätten beim Evangelium, wir haben die Kurzfassung verwendet, Marie fait deux retournements. da macht Maria Magdalena, dreht sich zweimal um. Le premier retournement, c'est quand elle se retourne pour parler au jardinier. Als sie sich zum ersten Mal dreht, um zum Gärtner zu sprechen. Il s'agit d'un mouvement extérieur. Das ist wie eine äußere Bewegung. Et le deuxième retournement s'effectue quand Jésus l'appelle par son nom Marie. Aber zum zweiten Mal dreht sie sich um, als Jesus sie mit ihrem Namen anspricht. Maria. Et l'évangile dit, elle se retourna. Und das Evangelium sagt uns, sie wendet sich. Alors, je me suis posé une question, je vous la pose. Ich habe mir eine Frage gestellt, die ich auch euch stelle. Comment pouvait-elle se retourner vers Jésus alors qu'elle parlait avec Jésus en face? Wie kann sie sich überhaupt zu Jesus hinwenden, wo doch Jesus ihr schon gegenübersteht? Justement, ce deuxième retournement ne peut être qu'un retournement intérieur. Ja, und diese zweite Wendung kann nur eine innere Hinwendung zu ihm sein. Et dans le premier retournement, elle voit le jardinier. In der ersten Kehre, in der ersten Wendung sieht sie den Gärtner. Et dans le deuxième retournement, elle voit le Seigneur ressuscité dans le jardinier. Und beim zweiten Mal sieht sie den auferstandenen Herrn in diesem Gärtner.
Oui, frères et sœurs, et particulièrement à vous les jeunes qui êtes venus pour ce Triduum Pascal. Liebe Schwestern und Brüder, auch liebe Junge, die ihr hier seid, um dieses Ereignis des Triduum, des Ostern zu feiern. Demandons au Seigneur la grâce dans l'Eucharistie que nous allons recevoir tout à l'heure, Bitten wir um diese Gnade in der Eucharistie, die wir jetzt feiern, de ce retournement intérieur dass wir uns innerlich qui fera de wenden nous des authentiques témoins de la résurrection. und dadurch werden wir echte Zeugen und Zeuginnen der Auferstehung.